Ternak kamu membutuhkan pakan yang lebih mudah dicerna? Mesin pencacah rumput 1 ton per jam adalah solusinya. Mesin ini bisa mencacah 1 ton rumput per jam dengan hasil halus dan seragam, menjadikan pakan lebih mudah dimakan oleh sapi dan domba. Mesin ini juga menghaluskan batang rumput yang keras, menjadikannya lebih optimal. Mesin ini sangat efisien untuk pembuatan pakan fermentasi atau silase yang bisa disimpan lebih lama. Mesin ini kokoh dan tahan lama, cocok untuk penggunaan jangka panjang. Segera hubungi nomor yang ada di video ini untuk pemesanan.